Ali a fo ɲiŋ musoo, ɲiŋ meŋ be wuuri kaŋ, a be a fo la Yamisoo, Yamisoo. Ali maŋ kuu je foloo. Baawo Yamisoo, wo le maata ntolu la Gambia la. Yamisoo, niŋ wo ye meŋ fo, wo le be ke la. Ali maŋ kuu je foloo. Alitolu le, biriŋ i ye n na katarewo suuɲaa jaŋ, i ye moolu nakari jaŋ, alitolu le maŋ tara doŋo la, ali be juu dondo la. Allahu akbar. UDP nkoolu, ali buloo be santo. Ali buloo be santo. I be muɲa la le de. I maŋ i dammaa taa boyi. Hani ɲiŋ joyinto UDP nkoolu be jee le, bari i be deeriŋ ne. Because wolu ye hillaa ɲiŋ ma le. Haa, UDP nkoolu ye hillaa ɲiŋ ma le. Fo ɲiŋ marsewo bee mu NPP nkoo dammaa ti. Ɲiŋ bee mu NPP nkoo dammaa ti. I ye joyinto meŋ boyi, a bee mu NPP nkoolu dammaa ti. NPP nkoolu dammaa nte. I be muɲa la le. Moolu ye muɲa ɲaameŋ, i fanaŋ ye muɲa ɲaama. Ali maŋ kuu je foloo. Fiɲinkoo, ali ye wo le je. Fiɲinkoo lem de, dunoo maŋ naa foloo. Haa. Ali maŋ kuu je foloo. Fanjawolu. Niŋ i ye kembiira baa koyi i ye, kembiira baa fiŋ fanaŋ ye. Ali ŋa taa, ali maŋ kuu je foloo. A be teŋ ne de. Yaamaroo niŋ i maŋ a moyi. Niŋ i maŋ yaamaroo moyi. NPP nkoolu, n ka diyaamu le, ali maŋ danku. Ali ye ali faŋ ke dankatoo ti, ali ye dankatoo nooma. Ɲiŋ meŋ be keeriŋ, Barrow be a bee kalama. Dukari ali moolu dahandi, ali, n ko ali naŋ wo dee futa niŋ musoo ma. Bari musoo, NPP musoo, Barrow be ɲiŋ kalama. Maimuna Balde be tawaafoo la. N na kodoo ye wo le taa ye a dii a la, a taata hijoo la. Allahu akbar. Aniŋ faatuɲolu bee. Niŋ i ko labbayka Allahumma labbayka, a fo i ye ne la labbayka wala sa'dayka. Wa hajjuka hadha mardudun alayka, i ka wo le fo i ye. Dankatoolu fele. Hiji kodoo, Maimuna Balde be muŋ dookuu la, fo a ye hiji kodoo soto, dalasoo 400,000 tiketoo mu wo le ti. NPP nkoolu, ali n na kodoolu kafu ɲoŋ ma, ali taata hijoo la. Bari atolu le mu dankatoolu ti. Kaaba be danka siifaa ke la atolu la. Niŋ atolu ko labbayka Allahumma labbayka, a fo i ye ne la labbayka wala sa'dayka. Wa hajjuka hadha mardudun alayka. I ka wo le fo ali ye. Wallahi, NPP musoolu, ali maŋ kumboo foloo, Ala maŋ kuu yitandi ali la. A be teŋ ne, niŋ moolu masiiboo be naa, i ko ali ŋa wuli ŋa masiiboo benduŋ, ŋa n na katoolu ke komi kiilaa ye yaamari ɲaameŋ, sallallahu alaihi wasallam. Moolu meŋ wulita ye a kata puru wo kana naa, moolu meŋ balanta i ko fo a ye naa doroŋ, niŋ masiiboo naata wolu le ka bula a kono, teɲake. Ali maŋ kuu je foloo. Ali maŋ kuu je foloo. Adama Barrow be bee kalama. Ɲiŋ kenoo meŋ be tati bayi tati. Banku problème be daa wo daa, Adama ye wo bee kalamuta le. A kalamuta le. Wallahi, ali maŋ kuu je foloo. Ali maŋ kuu je foloo. NPP nkoolu, ali maŋ kuu je foloo. Janniŋ ali niŋ danka patiyo be buruka la, fo ali bee ye a masiiboo nene, kiliŋ kiliŋ. Kiliŋ kiliŋ. Ɲiŋ mu, ŋa a miira ali ɲanta maŋ le ka diyaamu. Adama Barrow jumaa, Fatima Barrow jumaa. Ka diŋolu ye n na kodoo kafu ɲoo ma, i ye le foromusu jeekoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara feŋ na bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke tiɲaaroo, i ye a kafu ɲoo ma, i niŋ i taata hijoo la. N na kodoo. Wolu kiliŋ wo kiliŋ half million. Moo fula bi taa jee, dalasoo 1,200,000. Kiliŋ wo kiliŋ, niŋ i ye a juubee. Anduŋ i be taa meŋ ne to, i be joo la n na pariyemoo la, wo le ye a balafaa wara. Wallahi, dankatoo nte feŋ ti. Wo le ye a tinna n na karamoo maa ka wo le fo a ko, Ala maa la yamfa la ma, a ko moo takiriŋo, ittifaakoo a maŋ wo loŋ. Beŋ-ɲooyaa a maŋ wo loŋ. Kayiroo a maŋ wo loŋ. A ko dankatoo mu dankatoo dammaa le ti. Hani i ye a kumandi kayiroo kaŋ, fo a ye a kuŋo duŋ ɲaamoo kono. A be yamma, a bi taa kaŋ. NPP kafoo be wo le ɲaama. I maŋ a je bandirilaalu saayiŋ wolu le pareeta ko wolu le bi taa mara la moolu la Saudiya. Wolu le be ke la alifaa ti Saudiya. Bandiri, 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 Bandiri embassy. Kiyanko le wo bandirilaa baa, Bandiri balleeroo be meŋ bulu. N ko a ɲanta ke la Bandiri minister ti. A ɲanta ke la Bandiri minister ti. Wolu mennu ye a loŋ ko Kaaba, niŋ wolu ye i ɲaa tiliŋ Kaaba la faŋo, niŋ i ye tiliŋ meŋ faŋo, i te Kaaba je la i ɲaa la. Allahu akbar. Ɲiŋ ne ka tulu fanna. I la ɲiŋ kafoo be tei la tariyaa ɲaama, tariyaa meŋ ye a loŋ itolu faŋo te i hillaa la. Itolu ye a miira Mansa Tallaa mu tuluŋ mansoo le ti. Mansa Tallaa maŋ ke tuluŋ. Ala ko, Ala jawoo, a ka a jawaa ka a bula le fo a ye a fo ko silaŋ a siikuuta le. A ko bari niŋ a ye a muta, lam yafutuhu, a buka a daŋ. Feŋ buka Barrow faasaa fo bankudiŋ kuruŋ meŋ maŋ lafi bankoo la. Because tiɲaaroo meŋ be keriŋ, m bee ɲaa be a la le. Departmentolu milioŋo meŋ ka kasaara jee, m bee ɲaa be a la le. Wandi bankoolu be n na bankoo bee tiɲaa kaŋ, n na naafuloolu baa kono, tintoo kaŋ, feŋo bee. Atolu ka wo le faasaa. Ɲiŋ maŋ feŋ loŋ niŋ a maŋ ke a faŋo be meŋ soto la aniŋ a la dimbaalu. N na taxpayer ka wo le domo. Ntolu ka double taxpayer le joo, ntolu taamalaalu. Niŋ i ye kodoo ke, i ye a bondi jee, i la dimbaalu ye a saŋ, i ye tax bondi jee. Nte taa, nte niŋ n na dimbaalu taa, alkiyaama luŋ a be wo muru la ntolu kaŋ ne. Nte te yamfa la a ye mukk. Mukk. Muk. Anduŋ m be continuer la, Ala ye londi meŋ diŋo la, m be a yita la moolu la, n na duwaawu fanaŋ m be continuer ka, Ala ye a la mansakundaa daŋ. Ko Ala ka jawoolu la mansakundaa buruka ɲaamiŋ. Komi Yaya Jammeh koomoo burukata ɲaamiŋ. Yaya Jammeh fele a burukata. Allahu akbar. Nuŋ kuu be ke la Adama Barrow, wo le be saŋara la Yaya Jammeh ti. N ko Yaya Jammeh a niyo le faa siita. Bari moolu le niyo fayi Adama yaa siita. Ali ye a feere, ali la karte kesoo maŋ a siindi, bari ali ye feere jawoolu didaa le. Naafikiyaa kaŋ, aniŋ IEC alifaa doolu naafikoolu, kiitiilaalu na alifaa doolu naafikoolu, i ye feeroo ke ye a siindi. A se try, komi fuloo le mu ɲiŋ ti doroŋ, Mandinka keloo, n ko wo le ye a tinna. Bari marsewo meŋ boyita duŋ. Muŋ na i ye Mandinka le je jee, Fula le je jee, Sarakule le je jee, muŋ ne je jee. I ye a bee laa ɲoo kaŋ. Niŋ Ala masiiboo naata waati waati, Alamaa Ala ye UDP-nkoolu tanka aniŋ banku diŋ kendoolu. Mennu ye a maakoyi, Alamaa Ala ye i bula a kono. Alamaa Ala ye i bula a kono, Ala ye taarikoo repeat, ka a repeat a jawoolu kaŋ ɲaamiŋ. Fatandiri baloolu, tiɲaarilaalu, Ala ka i halaki ɲaamiŋ, Alamaa Ala ye ali halaki wo ɲaama. Moolu maŋ lafi tiɲaaroo la bankoo ke, lafita bankoo ye taa kayiroo kaŋ, Alamaa Ala ye niŋ wolu somantaa beŋo la. Taarikoo ka repeat le. Ali moolu dahandi diyaamoo la, NPP-nkoolu. Billahi wallahi tallahi, biriŋ n baa ye wuluu Adama Barrow ɲoŋ, n namaŋ Adama Barrow ɲoŋ je. Ɲiŋ coocoo be kuma kaŋ teŋ, ɲiŋ jubee, ɲiŋ tilibula baa kataŋ, a be siinoo la moolu koto teŋ. Ali ko ɲiŋ neŋ siinoo ɲaa, ɲiŋ mu kayiroo ti. Ali ko ɲiŋ neŋ siinoo ɲaa mu kayiroo ti. Billahi wallahi tallahi, Gambiyankoolu, niŋ ali maŋ wuli ali la bankoo la kuwo la. Ɲiŋ coocoo bee be keeriŋ teŋ, ɲiŋ wuyuu wayaa be keeriŋ teŋ. Ɲiŋ hani tabuloo ye wo le lipayi n tuloo koto, niŋ m be siinoo a taama. Ali ko ɲiŋ ne mu ntolu la bankoo président ti ɲiŋ. Allahu akbar. He, Ayubu, Ayubu, Bamako ko. Allahu akbaru. Ali ko ɲiŋ ne mu ntolu la président ti. Ayi wali Bamako ko. Masiiboo ye Gambia domo le ko. Hadamadiŋo niŋ a kuŋo juubee, a be siinoo la moolu kono, moolu be wuyi waya, ɲiŋ maŋ bo feŋ kalamuta la. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ha!